Subscriber khat phangna taw hei subscribe sw khang bam tuang e. Taw kamei type swna bam e. Moses kalou tu MOSES. Kau te, okay, kau te. Nu the. Bell lou dam khou ni na. Ha? Nu the. Moses kamei lou ti ne, Amos na mi ne, adan, kazai bung zan thoi thai mi ni. Kadak zan na. Amos mu ta tu. Okay, okay. Moses kamei lou tu. Da tu da ngang the. Moses wa da katina. Azam subscriber pu hei. Azam thin him thai na bammei hei. Hei jo. Oh. Zau tu thau thai ba kha. Hei jo. Oh, subscribe swmei. Khou khou sw ru sw ru. 30 second kummei video zau ni ni. Subscribe sw na good mi na. Lei nung tat mi phone de ya. Khou de. Hei hei like ni ngai nu he. That's very good. Ni gang ke mai hom ha. Tau hei subscribe. 7x bam tuang e tau. 7x7 tang puni the. Tamenglong khou tam de ni. 21 second, 30 second phou khou khou lou na subscribe sw khang e mei guayna thaylou o. Katang tang khou ni new pam e, new girlfriend kummei khou subscribe sw ni tei hei tuang thei chamlou o. 30 second phou tu video zauc rou na. Subscribe swlou tu kumna katang khou nang nu zauc nimei ganv khou zauclou tu. Okay, subscribe sw khou tei hit the bell button. Okay, thank you. Na ba na tu katiu lou khang. Nimpu ni zan ta tu bi kau ya.